Tamo khe wngkha nini o gotna? By election ni bagwi chwng o MLA sir, MLA sir song bai Dhonpur o door to door thangwi nogo kiphil laikha. Hwnkhe ani scooty MLA quarter o rwjak, hwnkhe oro scooty nawi nogo kiphilmani. Hwnkhe oro Polo Tower light rokni Bolchokoni soktwi mani gana o oro jaga o khoroksa khoroktham, khoroknwi khe scooty o kajak tei khoroksa khe skateboard o kajak khlaiwi phaio. Hwnkhe borokno nugwi ang slow khe chalogwi phaikha. Hwnkhe achomsa ani scooty ni tyre guti oro bwskango achomsa habwi rw phaikha. Hwnkhe ang kunu khaimanliya, narwkmanliya, kwlaiwi thangkha. Hwnkhe borok ang lengwi mane kunu kha siliya, aphuru saborok ano khosokha, saimanliya da. Cycle rok tamjani rok wngkha saimanliya. Hwnkhe borok khoroktham no bo ang siniliya saborok wngkha. Tamoni sak tamo tamo derajak? Ani oro yathi oro jora o baikha hwnwi doctor no ang samani khwnao. Hwnkhe operation nangna hwnwi khwnao. 2 din pore khaina hwnwi khwnao. Hwnkhe oro mwkhang rok bukha. Bokhorok rok to kunu wngliya. Helmet thujakni bagwi. Aswk no ta.